Светом много улиц славных, но не сменяю адрес я. Ассалаумалейкум, братан, қалайсың? Да, қалай. Аман есен, шапқылап жүріп отырсың? Бұл қалай, жақсы ба? Үй жақсы ма? Бар, шапқылап. Бар, бар, аяқ бар. Не болды? Жүзі, бар сай. Қастан не аласың? Қастан Абылханнан аласың ғой. Ақшасын дөлейсің деп сосын жинап бересің сен ба? Он екі тая, он екі тая.